Icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa Space Caritas Njebarikanuye, yarifadikanije n'abanywanyi ba koperative Abahirwe, nawe nyene asanzwe arimwo, mu bikorwa vyo kwimbura ibiraya ku mutumba Rutegama wo muri komine n'intara ya Gitega kw'igenekerezo rya 16 Ruhuhuma uno mwaka. Ivyo bikorwa birangiye, nyakubahwa Njebarikanuye yamenyesheje ko bashinze iyo koperative mu ntumbero yo kwiteza imbere babicishije mu burimyi n'ubworozi. Yaciye atera akamo abataraje mu makoperative, abahimiriza ngo bayinjiremwo, yongera ahamagarira izindi ndongozi gufata umugongo abenegihugu mu bikorwa vy'iterambere. Yarangije ashimira leta ko yabaronkeje ikibanza baranguriramwo imigambi bishinze. Iyi koperative Abahigwe iri ku kivi. Twaragiye hamwe turiyumvira tuti: none umuntu yo muhigwe gute atari ku kivi? Kuko murazi yuko iyo umuntu ashonje nta munezero agira. Tuja hamwe rero kugira ngo dushobore gushika kuri bino bikorwa. Murabona yuko umwimbu bigaragara ni umwimbu umeze neza. Twaje ngahaye hari gazon, turiko turakora, abenegihugu barengana baba bagiye ku isoko bakavuga bati: mbega yimwe aha hantu abantu bariko bata amaboko hazova yiki? Kuko bari bagize imyaka myinshi bahabona hari ikibuga kirimwo i gazon, ata kindi kintu kihari. None murabona yuko vy'ukuri umwimbu urashimishije. Rero muri koperative twigisha kurima, twigisha no korora. Mwabonye rero ko dufise n'ibitoki, turiko turagira tweka ingene abenegihugu botera ibitoki, bakabitera kijambere. Ngira ko iri mu miserege, imiserege itaguma itwara amazi gusa, ariko iba itufasha kurwanya inkukura, ikongera ikadufasha kubirimwo ibitoki. Urumva rero ibi navyo biri mu bidufasha guhindura ibindi vyiyumviro n'ibindi bikorwa, kuko kuruhuka si ukuja mu gitanda, ariko urashobora kuruhuka uriko urakora ibindi bikorwa. Rero ntera kamo izindi ndongozi zitaraja ku kivi kugira ngo vy'ukuri tugende dushigikire abenegihugu bacu. Murabona ingene baryohewe bariko barasarura, baba bafise umunezero. Hama kandi koperative nayo nyene, kuko bose harimwo n'abaronka amafaranga, ntidukoresha bose abikorera, hariho turashiramwo n'abandi baza tukabahemba, bagaheza bakagura isabuni, bakagura ikaye, bakagura umunyu, bakagura amavuta, bakagura igitenge, eka ugasanga barisanuye.